Ininnik attartortut 400-ungajaat anissitaariaannaapput. Nunatta kujataani pisortat inaataannik attartortut akiitsullit taakkunannga amerlanerpaallutik. Namminersorlutik Oqartussat akisussaaffimmik tigusisariaqarput. Kommuninut tunniutiinnassanngilaa. Kommuni aamma akisussaaffimmik tigusisariaqarpoq. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ilaqutariippassuit inigisaminniit anissitaariaannaapput, anissitaariaannaasullu Kujataani amerlanerpaapput. Ilaqutariit attartortullu katillugit 139 inigisaminniit siorna anissitaapput. Maannakkullu 398 akiitsoqarnermik kingunerisaanik anissitaariaannaapput. Taakkunannga 149 Kujataaniillutik. Kujataani Narsamilu anissitaasussat taama amerlatiginerat Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortap Narsameersup Josef Petersenip ilungersuinnarluinnartutut isumaqarfigaa. Qanoq iliuuseqartoqarnissaanik taanna ujartuivoq. Narsarmiut 89-it anissitaanissaminnik utaqqisut saniatigut Nanortalimmi 18-it Qaqortumilu 42 inigisaminnut akiitsoqalersimanertik pissutigalugu anissitaanissaminnik utaqqipput. Tamannalu ilungersunarluinnartuusorineqarpoq. Tassa ilungersunartorujussuuvoq. Tamatta eqqarsaatigisinnaavarput ilaqutariit meerartallit immaqaluunniit utoqqaat allallu taamatut inissaminnik anisinneqarnissaat. Inissiamik anissitaanissamik piumasaqaat. Matuma Anissitaanissamik allagarsisimasut ilaat pillugu pingasunngormat ilanngutassiaqarpugut. Periarfissinneqaavinnanga anissitaanissamik tassanngaannaq ullulerneqanngitsumik anissitaasissanngorataartunga. Suliffissaaleqinerujussuaq taanna. Tamannalu tulluartuusorineqanngilaq. Nunarput nalunngilarput issittartorsuuvoq, taamaattumik pinngitsoorsinnaanngilarput toqqissisimaffimmik angerlarsimaffeqarnissarput. Narsami anissitaasussat 89-iusut taamak amerlatiginerannut suliffissaaleqineq pissutaasorineqarpoq. Narsami suliffipparujorujussuuvoq ukiuni kingullerni Narsaminngaanniit atorunnaarsinneqarnikuupput. Tamakkulu kingunerisaanik suliffissaaleqisut Narsamut ilaatigut nutserlutik aallartinnikuupput. Taamaattumik tassaniippoq ajornartorsiutit qitunga. Illoqarfiit toqqaannarnerusumik. Ajornartorsiulli nunarput tamaat ajornartorsiutaammat qanoq iliuuseqartoqartariaqarnera ujartorneqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat akisussaaffimmik tigusisariaqarput. Kommuninut tunniutiinnassanngilaa. Kommuni aamma akisussaaffimmik tigusisariaqarpoq. Pinngitsoornanilu aamma innuttaasut najugaqartut taakkua peqataasariaqarput, akisussaaffimmik kivitseqatigiilluta oqalliseqatigiinnikkut. Anisinneqarnissaanik ini piumasaqarpoq. Anisitaasussarpassuillu akiitsumik akilersornissaanut isumaqatigiissusiornissaanik kaammattorneqarput. Anisitaanngitsoornissaa anguniarlugu isumaqatigiissusiornerit taakkua ingerlanneqarsinnaapput. Qaasuitsup Kommuniani aamma anisitaasussaqangaatsiarpoq. Tassami Qaasuitsup Kommuniani inigisaminnut akiitsoqalersimallutik anisitaasussat 124-upput. NunaMineralsip pisortaa Ole Kristiansen soraarniuteqareersoq Siumukkormiullu akerleriipput. Pisortarmi soraarniuteqartoq isumaqarpoq aatsitassarsiornikkut sangujoraartumik politikereersimaneq akitsuuseeriaatsillu royaltyp Siumumit eqqunneqarnera aatsitassarsiorusuttunik aningaasalerusuttunut qimarratsitsisoq. Siumumiit uggoraarput naalakkersuinikkut Siumup ingerlatsinera tikkuartorlugu akisussaatillugu uparuartorneqarmat. Siumumiit pingaartipparput nunatsinni atugassat assigiimmik tamarmik suliffeqarfinniit pissarsissutaassasut. Niuerneq taamaappoq pisuussutit nunatta ingerlanneqarneranut iluaqutaanerpaaffissaat angusariaqaratsigu. Siumumi politikkikkut oqaaseqartartoq Suka K. Frederiksen taama tusagassiuutinut nalunaarummi ilaatigut illuatungiliivoq. Aalisakkat nunatta aningaasaqarneranut iluaqutaalluartussat, tassa avaleraasartuut nunaqavissuniit aalisarneqarnissaat salliutinneqassasoq Aalisarnermut Naalakkersuisup Karl-Kristian Krusep kissaatigaa. Nunatsinni ingerlatseqatigiiffinnut namminneerlutik kilisaataatilinnut aalisariutaatilinnullu Naalakkersuisut aalisakkanik pisassiisarnerminni salliutitsisassallutik politikkeqarput. Tamanna ukioq manna avaleraasartoorniarnissami allaanerussuteqarnavianngilaq. Karl-Kristian Kruse KNAPK-mik ataatsimeeqateqaqqammersoq taama oqarpoq. Nuummi umiarsualiviliornissaq ukiut arlallit eqqartorneqartarsoq kiisami piviusunngoraluttualerpoq. Nutaamik umiarsualiviliornissamut atatillugu suliariumannittussarsiornermi suliffeqarfissuaq Per Aarsleff Grønland ApS sanaartortussanngorpoq. Sanaartornerlu qaammatialunnguit qaangiuppata aallartinneqartussanngorluni. Nuummi umiarsualivittaasaq naammassineqarpat ima isikkoqassaaq. Umiarsualivittaassarmi sanaartorlugu marsimi aallartinneqartussanngorpoq. Det næste skridt, det er, at vi nu går i gang, Alloriarnerup tullia tassaassaaq sanaartortussat peqatigalugit pilersaarusiorneq piareersaanerillu aallartisarneqassammata. Sikuki Nuuk Harbour A/S Namminersorlutik Oqartussanik tamakkiisumik pigineqartoq umiarsualiviliornermut piginnittuuvoq. Maani umiarsualivittaassaq sanaartorneqartussaavoq suliariumannittussarsiortoqarmallu suliffeqarfiit pingasut neqeroormata suliffeqarfissuaq Per Aarsleff Grønland ApS sanaartortussanngorpoq. Umiarsualivittaassaq containeqarfiutigaluni quersuaqartussaq 300 meterisut takitigissaaq tamannalu 400 million koruuninik akeqartussatut naatsorsuutigineqarpoq. 2016-imi novembarip qaammataani naammassineqartussatut pilersaarutaavoq danskillu suliffeqarfissuat umiarsualiviliortussaq misilittagaqareerpoq. Per Aarsleff Grønland har gennemført flere projekter i Grønland. Per Aarsleff Grønland Kalaallit Nunaanni sulianik assigiinngitsunik suliaqartareerpoq. Kingullermillu Sisimiuni umiarsualiviliortoqarmat suliaqarsimalluni nunarsuarmilu sanaartornerpassuarnik misilittagaqareerluni. Sanaartornissamut atatillugu nunaqavissut sulisorineqartussat 90-iussasut naatsorsuutigineqarpoq. Der har entreprenøren været ude at give tilbud. Sanaartortussat sanaartornissamut nunaqavissunik sulisoqarnissamut atatillugu neqerooruteqarput, maannalu neqeroorumminni nunaqavissunik sulisoqarnikkut tunniussaqarsinnaanissaat tullinnguuppoq. Tilbud på grønlandsk arbejdskraft. Sermersuumi inuussutissarsiornermi siunnersuisoqatigiit pisortaat Ulla Lynge tamassa. Una umiarsualivittaarsuassaq qangalileriartorneqartoq inuussutissarsiornermut qanoq sunniuteqassangatsippisiuk tassa? Siullermik uagut imaattoq siunnersuisoqatigiinninngaanniit tulluusimaarutigisorujussuuarput kiisami umiarsualivissarsuaq piviusunngortinniarneqalermat. Inuussutissarsiortut ataatsimut isigalugit iluaquserneqartussaasoq qularutiginngilarput. Tassa soorlu sutigut taava iluaqutigisinnaava? Tassa ullumikkut uagut nammineq aamma allaffeqaratta umiarsualivimmi takusinnaasarparput ullut tamaqqeqqinnaasa qanoq ulappuffigisoq taanna suliffeqarfittut tattorliorluinnarlutillu aamma inissisimasut. Taava takorloorsinnaakuttoorparput inissaq taama annertunerutigisoq pigineqalerpat taava eqaannerusumik aamma inuussutissarsiortut eqqarsaatigalugit nioqqutissat apuussorneqartut apuunneqartalernissaat. Tassa imaappoq ilimananngilaq Nuuk kisimi taamani eqqorneqarumaartoq. Tassa qularinngilarput nunarput tamakkerlugu umiarsualivittaartussaasugut. Tassa imaappoq ukunniivertut eqqarsaatigigutsigit qanoruna taakkua toqqaannartumik iluaqutigissagaat, oqarputit sukkanerusumik pilertornerusumillu immaqa nioqqutissat ingerlanneqartalertussaasut. Tassa ullumikkut takusinnaasagut imaapput containerersorneq ila atorneqarmat assartuinertut. Taava containerit qaleriiaaqqeqqissaarlugit iliorarneqartarput, aammalu nussorneqaqattaartarlutik aaneqartut ilutigalugit. Taava taanna ila inissaq annertusippat aamma qularnanngitsumik ima eqaannerusumik apuussuinissaq taamaalilluni periarfissiissutaalissammat. Tassuuna eqqarsaatigineqarnerluni pisiniarfiit amerlanerusut imaluunniit? Qularnanngilaq pisiniarfinni iluaqutaassasoq aammalu sanaartornikkut imaattoq inuussutissarsiortunut tamanut imaattoq eqaannerusumik apuussisinnaaneq taanna piviusunngorpat taava imaattoq nioqqutissat umiarsuakkut tikiortorneqartut taakkua apuunneqarsinnaaneri qulakkeerneqassaaq taamaalilluni. Arlaatigut pilersaarusiorfiginikuuisiuk taanna takkuttussaq, arlaannik piareersaallusi? Tassa ima Sermersuumi inuussutissarsiornermut siunnersuisoqatigiinni kommuneqarfipput tamakkerlugu inuussutissarsiutitigut ineriartortitsineq sammisarivarput. Soorunami aamma imaatigut imaattoq inuussutissarsiornermut tunngasumik aammalu taakkua nunami inuussutissarsiutit aallunneqartut qanoq ilillutik ila ataqatigiissinnaaneri nutaaliornikkut imaluunniit pioreersut pitsanngorsartuarnerisigut suliniutit tappiffigalugit ingerlanniartussaassavagut aammalu soorunami una periarfissaq nutaaq takkuttussaq taanna aamma eqeersimaarfigalugu peqataaniarfigisussaassavarput. Ulla Lynge, qujanaq takkussinnaavutit. Serbiamiut Kroatiamiulluunniit inuiaat Jugoslaviami 90-ikkunni isorsuttoqarmat arlaannaannilluunniit inuiannik nungusaasimanngilat. Tamanna nunat tamalaat eqqartuussivianni Haagimiittumi ullumi aalajangiineqarpoq. Kroatiamiut 1999-imi siulliullutik nunat tamalaat eqqartuussiviannut suliikkiussipput. Serbiamiullu tamatuma kinguneratigut assigusumik eqqartuussivilersuussillutik. Sorsuttoqarnerata nalaani arlalitsigut pinerluuteqartoqartarsimasoq eqqartuussiviup naqissuserpaa. Inuiannili nungusaariartoqartarsimannginnerarlugu. The court concludes from the foregoing. Ilumut inuiannik nungutitseriaaseqarsimanerannik pilersaarusiortoqarsimanersoq Kroatiamut uppernarsarsinnaasimanngilaat uppernarsaatissaqaranilu. Taamaalilluni Serbiamiut ikinnerussuteqartut Kroatiamiit qimarratsinneqarmata inuiannik toqoraasoqarsimasinnaaneranik Kroatiamiut pisuutinneqarsinnaannginneri eqqartuussisup aamma aalajangiuppaa. Nappaassuarmut Ebolamut akiuussutissamik Liberiami maanna misileraasoqaleruttorpoq. Nappaassuup toqussutaasartup siaruatsaaliorneranut atatillugu misileraanermut inuit tuusintilikkaat namminneq kiamissusertik aallaavigalugu peqataapput. Ebolamit nappaalanerit Afrikap kitaatungaani ukiup ataatsip matuma siorna aallartimmatali inuit tuusintilikkaat toqqutigereerpaat. Liberiallu peqqinnissamut ministeriata aappaa Tolbert Nyansuap akiuussutissamik misileraaneranut siunissap allanngortinneqarneranik kinguneqarumaartoq neriuutigaa. Una iluatsissappat Liberia oqaluttuarisaanermut allattorsimaffimmut ilanngutissaaq. Ilisimatusarnermi silarsuanut Liberia ilanngussinnaavoq, sualummik Ebola sumiiffitsinni innuttaasut 8000-it sinnerlugit toqqutigisimasaanni akiuussutissamik misileraaneq iluatsissappat. Nakorsarlu Sulu Miguel siulliit ilagalugit akiuussutissamik kapitittuuvoq. A trial is not 100%. Misileraanerup Ebolamik tunillatsisinnaajunnaarnissaq 100 procentimik qulakkeersinnaanngilaa. Taamaammallu pitsaaliuinermi periusaasartut ingerlanneqaannartariaqassallutik. And follow the rules. Avataarsuani qaarnersuup, tassa Big Bangimik taagorneqartartup, pineranerpiaq qanoq pisoqarsimanersoq Schweizimi ilisimatuut CERNimi partikilinik sukkatsisaasarfik atorlugu misiliutigalugu pilersitseriaqqinnialerpaat. Taamaalilluni silarsuup qanoq ittuuneranut apeqqutit tunngaviulluinnartut akissutissarsiorniarneqarput. Partikilinik sukkatsisaasarfik 27 kilometerinik isorartussuseqartoq nunap iluinnaaniippoq. Taamani pinngortitap sananeqaataasa minnerpaartaat sukkatsisarujussuarsinnarlugit aportinneqartarput. Atortorissaarut ukiuni pingasuni atariillartorlu paasisat pingaaruteqartut siulliit pissarsiarineqarput. Maannalu atoqqinneqartussanngorluni. When we start again with the collisions, Sananeqaatinik aportitsisarnerit ingerlateqqilerigatsigu avataarsuani qaarnersuup Big Bangip aallartinnera ilaariaraluassavarput. Tassanilu kiatsipiloornera pisoqarneratalu nalerpiaani susoqarnera ilaaqqissaariarutsigu partikilit taamanersuarli pinngorsimasinnaasut qanorussimaneri paasisinnaallutigu. That can explain other mysteries. Taavalu allarluinnarmut. Maani aallakaatitsiveqaterput Ikaninnguaq aallakaatitsivilik nuannarineqarluartoq Hans Jukkup aallakaatittagaa piggappaat aallakaatinneqartaleqqiliivippoq. Tassa aqagunnguaq aallakaatitsileqqerlutik aallartissagamik. Aallakaatitassiamilu aqutsisoq naalanngilaartoq Hans Jukku aana maanga pulaarnialerpoq. Hans Jukku, qanga kingorna. Arnat taama aperigaangata akisinnaanerpakka tupannartangaarmata. Aap. Tassa uninngareerlusi aallartittussanngorpusi, suna arlaatigut allaanerussuteqartussaava? Imatut tigussaasumik, takussaasumillu allaanerussutaa ersinnavianni kisianni iliuuserisartakkagut parnaarnerissaarpagut taama taassagaanni soorlu Tulliani imaassinnaavoq allatulaaq ingerlaartugut, tulliani imaassinnaavoq allatut periuseqartugut. Taanna ammaassimavarput pissutigalugu qeratavallaamik ingerlanuersaarniarluta. Tassa qeratavallaarsimavisi? Qeratavallaarsoratsigu naggataatigut assigiiaartunik ila qanoq oqartarput slaviskimik ingerlalersuartut uagut isumarput malillugu. Kisianni neriuutigaara qitunnerulaartumik ingerlajumaarluta. Tassa qitunnerulaartoq qanoq? Tassa imaappoq qeratavallaanngitsumik. Aap. Tassa ukua periutsit eqqartorneqarput, eqqartorpatit allanngortinneqarniartut. Unami aallakaatitsivit arlaatigut allanngortinneqarput? Aallakaatitsivit annikitsunnguamik allanngortinnikuuarput, tassa immaqa qulleeqqat ilalaarlugit, iikkat ilalaarlugit. Taava neriuppunga aamma nerrivittaarumaarluta nutaamik upernaap ingerlanerani. Taanna neriuutigilluinnarparput. Tassa isiginnaartut suna qilanaarutigisinnaava? Tassa takusalernissarsi qilanaaraara aamma ilissi immaqa killormut. Tassa taamatut ingerlaqqissaagut aasiit, qiimalluta naalanngilaarluta allatullu qanoq oqassaanga, pequerluta. Aap, tassa pequartartussat nalunngilara taamani soorlu pulaartorisartakkatit pequeqatigisarpisi. Aamma taamannak pinnguartoq. Taamaalluinnarpoq. Arlaannik aamma pulaartariaqassagaluarputit, ha? Soorlu aasiit. Tassami kikkut tamarmik ila qanoq isiginnaarnatik immaqa piggappaamik oqaluttuassat arlaat imaattoq tusassagaluarpaat. Aperaakkit. Aap. Tassa taamaalluarsinnaavoq Hansiukkut, kisianni aamma ilaatigut oqaatigineqarpoq, nalunaarutigineqarpoq, pulaartussat amerlineqarumaartut. Tassani una qanoq soorlu eqqarsaatigineqartoq? Aap, tassa soorlu siullermik aamma parnaarsimavarput pulaartut ataasiinnaat, tassami inuk ataaseq pulaartorisassallugu pinermut ataatsimik. Kisianni soorlu imaattoqartarpoq ilaatigut inuit ilisarisimaqatigiittut marluk, imaluunniit suleqatigiittut, imaluunniit pilersoqatigiittartut marluusartut. Taava aappaa qaaqqugutsigu ila eqqumiillissagami, taava aappaa immikkut aamma pulaartikkut. Taava marluusissinnaavoq, taamaattumik suuffannguarpoq taanna marlunnik issiavissaqarpoq. Aap. Tassa imaappoq amerlanerusut friskiunerusumik soorlu taamannak paasigipput. Takorloorpara, takorloorparput. Hansiukkut iluatsitsilluarisi. Qujanarsuaq. Hansiukkut naamik, taamaanngilaq, kisianni kikkut pulaartuussappammita aqagu aallartikkut. Tassa neriuppunga Obama aamma pulaartoriumaarlutik upernaap ingerlanerani taavalu aamma Kim Kielsen allallu makkua tusaamasat ilisarisimaneqanngitsullu aamma pulaartorisartussaassavagut upernaap ingerlanerani. Aqagumi. Aqagumi taanna, aqagumi qilanaaginnassaasi. Aap. Tassa Hansiukkukkut kikkut pulaartorissanerlugit isertuukkaat uaguttaaq aqagussuut nutaarsiassariumaarnerlugit oqaatigisinnaanngilarput, ataaserli qularnanngilaq aqagu taamaalinerani nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Unnussiorluarisi.